Boh, subito, adesso. Vai, vai, ti tengo intanto, se no non parte. Io mi fermi quando fai. Cioè, quando li vuoi, basta che non fai attaccati, sì, sì. Infati, infati.